ឥឡូវនេះវិលមករកធម៌ថ្ងៃនេះសម្ដែងពីព្រះអង្គបើគឺប្រគំចាស់ព្រះអង្គចារិកាវត្តភ្នំជាសូរចតសារោលៀងសំណាងអញ្ចឹងតាមសន្ទរកថាខាងដើមបាញ់មិញដែលបានលើកឡើងតកតងទៅនឹងបព្វហេតុនៃកម្មវិធីបុណ្យទី 1 គឺកើតចេញពីទឹកចិត្តកតញ្ញូកូនប្រុសកូនស្រី របស់បាសៈហហងទី 2 គឺការចេញអំពីសង្ឃហធម៌គឺការសង្គ្រោះរបស់ញោមស្រីគង់ផល្លាដែលត្រូវជាភរិយាហើយទី 3 គឺធាវត្ថុបំណងសេចក្តីបងប្រាថ្នារបស់ភរិយារបស់កូនប្រុសកូនស្រី ដោយចង់ឲ្យបុណ្យកុសលដែលកើតឡើងក្នុងឱកាសនេះបានប្រព្រឹត្តទៅជាប្រយោជន៍សម្រាប់បិតាសម្រាប់ស្វាមីដែលគាត់ចែកឋានទៅនោះតកតងរឿងទឹកចិត្តកូនប្រុសកូនស្រីក៏បានបញ្ជាក់ដែរនៅក្នុងសន្ទរកថាថាឧបាសកហហងនេះគាត់នឿយគាត់ហត់គាត់លំបាកច្រើនណាស់ បើច្រើនណាស់ហ្នឹងមិនមែនថាច្រើនមិនមែនច្រើនតិចតួចទេគឺច្រើនមែនតែនក្នុងការបំពេញតួនាទីរបស់គាត់ជាឪពុករបស់កូនប្រុសកូនស្រីតើកើតកូនមកហើយគាត់បំពេញតួនាទីជាឪពុកដោយមើលថែទាំផ្គត់ផ្គង់ទំនុកបម្រុងកូនប្រុសកូនស្រីទាំងប្រមាណហ្នឹងឲ្យបានសុខឲ្យបានសប្បាយ ហើយឲ្យមានឱកាសរៀនសូត្រក្រេបយកចំណេះដឹងរហូតមានរៀបចំឲ្យមានប្តីមានប្រពន្ធនឹងទៅទៀតឃើញទេតែនឹងឯងគឺជាតួនាទីរបស់គាត់ដែលកូនប្រុសកូនស្រីគ្រប់រូបនឹងត្រូវមោទនភាពចំពោះបិតាខ្លួនថាបើសិនជាមិនមានគាត់ទេក៏យើងអត់បានសុខអត់បានសុបាយប៉ុណ្ណឹងដែរអានឹងយើងមិនចាំបាច់ដល់ការផ្ដល់ជីវិត ឲ្យយើងឯងយើងនិយាយត្រឹមតែថាគាត់ជាម្លប់របស់យើងឲ្យសុខឲ្យចម្រើនមកដល់យើងគ្រប់គ្នាបានមកប៉ុណ្ណេះបើទោះបីថាគាត់មិនបានរៀបចំទុកដាក់កូនចៅរបស់គាត់ឲ្យមានប្តីមានប្រពន្ធគ្រប់គ្នាក៏ប៉ុន្មានតែនេះមិនមែនជាកំហុសគាត់ទេគឺជារឿងសង្ខារដែលមិនទៀងដែលមិនទាត់អញ្ចឹងកូនប្រុសកូនស្រី ត្រូវបំពេញតួនាទីយើងវិញការដែលគាត់រស់នៅគាត់ខ្វះខាតអីយើងអាចផ្ដល់បានយើងផ្ដល់នោះគាត់ទុកលំបាកឈឺចាប់យើងបំរើមើលថែទាំគាត់ទឹកក្តៅទឹកត្រជាក់ពួកច្បាច់ជាដើមចឹងទៅតែឥឡូវនេះពេលនេះហើយនឹងតទៅមុខយើងអត់អាចធ្វើអំពើនឹងចំពោះគាត់បានទៀតទេអ្វីដែលយើងអាចធ្វើបាន មានតែបញ្ញកម្មគឺការបំពេញបុណ្យថ្ងៃហ្នឹងណាការបំពេញបុណ្យរបស់យើងចាត់ចែងទេយវធោបច្ច័យ4បរិខាចង្ហាន់បិណ្ឌបាតប្រគេនចំពោះព្រះសង្ឃហើយនឹងបញ្ញកម្មការថ្វាយអង្គមការសុំសិលទាំងបាមានេះគឺយើងសម្រាប់ឧទ្ទិសជូនគាត់ហ្នឹងឯង នេះគឺជាអ្វីដែលយើងអាចធ្វើចំពោះគាត់បានក្រៅពីនោះគឺយើងសម្រេចបំណងគាត់កូនប្រុសកូនស្រីស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាជួយសង្គ្រោះគ្នាយកចិត្តទុកដាក់ដឹងទុកដឹងតរៈចំពោះគ្នាទៅវិញទៅមកស្រឡាញ់គ្នាឃើញទេអានេះឯងទៅជាការញាំងបំណងរបស់គាត់ឲ្យសម្រេច ព្រោះមេត្តាបេដាគ្រប់រូបទោះបីរស់នៅក្តីទោះបីស្លាប់ទៅក្តីមិនចង់ដឹងមិនចង់លឺមិនចង់ឃើញមិនចង់ជួបទេកូនដែលមិនស្រឡាញ់គ្នាកូនដែលមិនចេះជួយគ្នាកូនដែលមិនសង្គ្រោះគ្នាហើយក៏បញ្ហានេះមិនមែនមិនធ្លាប់មានទេញោមតាមស្រុកនិគមជនបទប្រកាសជាមាន រឿងអស់ពីម្ដាយរឿងអស់ពីឪពុកនៅសល់តែកូនកូន 6 7 8 នាក់
ắt trâu khnía ñom chluh khnía khla ko pruh tae chnaen khnía rieng lbo ro si rieng rieng khluon khla ko pruh tae rieng kae ko mdae opok chai khnía vo m trâu chai khnía vo m smal khnía ñom ko chluh toa taeng khvaing kumnat khnía. Đó là bê chú lúc này chẳng hỏi mai âu xa lạp tâu pram chân nam, đọp chân nam mình đá nực nìa thơ bôn ở quạt mà đoàn tê. Chứ thật thơ thì nà cát thơ bôn vừa to tới ai kì chăn mình chẳng nó nhôm nó nhiệt nhôm bà. Mơ bộ kram bôn mùi mùi mến tại bôn này thế bôn nà cái đôi ai thì mơ tớ khơi đạn thả dương nhóm tầng ọc nế trâu chỉ con cháu bọc sầy rồi bọc ở bà sọ nế ở bà sọ nô bán rùm nế chỉ ai kể chăn bà rốt vơ bôn tệ khảy na nô bà tiên khuộc mà chân nam khuộc bì chân nam mây chân tử chân rừng bôn nó vừa to tại miên ai kể chăn ai kể chăn nó nhôm đăng ấy ê cạn prai thở mùi chăn tẹ prai thập bẩm nong pong bật thân à đấy chẳng riêng thưa bon ai mà đai ai ở cục nó vừa to tại ai cái chăn ban miên ai cái chăn ăn miên bẩm nong tại mùi tới thường cả đó ấy chứ bậc con cha là vô lịch luôn nghĩa miên con mùi chọn thở lâu cất thơ bon khuôn ở mai rứa cả ở âu à con mùi nắng miên bẩm nong ta đã con xây chết ai mình thật thơ thế. Bởi ta mới gặp bầu anh bán kê quạt sớm chứ nó khởi nhá và anh bán nó mình tích. Như thế chứ ọt tròn phớ anh mình tích ấy mà ở khả ní và đã chạy tới bạc bay khái lụ chạ bầu ngân ong mẹ nó nhôm nó bơ hay mà xong tiết gọn ao tiết vừa tục bom con con trao trơn đấy mến đòi ná con trẻ cao là hôn mà âu chặt chay đang mơ đại ta mệt mơ nè con khá đại tơ ly đại tơ ly con khá đại tơ chấm ra đại tơ chấm ra ấy đó là mẹ ly đang với tơ chấm nay chấm mua nè chấm ra tơ khay cẩm nết khnía mình sờ sờ khnía mơ bẩm nam khnía sọp khnía hay bong phôn và cá tranh bị rồng chạ từ mũi nó nhôm nó vợ rồng chạ từ mũi nó rồng chạ mai đó mà. Ông chạ âu nó nghe bị tây từ môi chiêm mai từ môi chiêm âu từ môi nó chuột con nia nó nhiều đó bom phôn khla chuột con nia đòi thân nặng sọp con nia ọt mờ một con nia ọt dày đầu con nia tuần ngoạp riêng riêng khluôn của miền đài đang chăng anh nhau mà và con chẳng chăng mẹ con dương đã đọc cớ đấy chật sụp và ăn nùng sâu ấy nó bèn cài nó thằng nào ấy đâu đó con khá chăng ấy nhổ đời xa rừng sọp thân kia co mai âu tinh tụi nó rồi hốt đoan ngọp riêng riêng luôn từ ta ngày nay con chào bà sợi rồi bà sợ hờ hóng mình chẳng tề miên ai kể chăn cứ miên bụng non đôi kia tôi bay quạt sạp tâu rồi dạ can mà rồi tháng ngày cái đây mà chân nam rư pi chân nam cái đây cái nơi tận nức nơi ta ở lo hà lai chấm cuộc quạt đó đấy bẩm pin bon của sao lại quạt chia sạc hay thiệp môi thả dương bất chia sẻ lại quạt men đó bất chia nức quạt men bất chia sẻ nọ quạt men mình khóa tên là khóa mai âu xa lạp tâu bong phôn ọt lô khôn yên men hành dây nhức ở rương nực mai ở rương nực âu dây bị quạt cao nâu rồi chê lọ mũi con mũi cháu vẫn là cái đó ta bị dây ấy thơm đắng rồi ta bị dây hai khuôn mà chân nắng gồm thơ khuôn bị chân nắng gồm chạy thơ bàm chân nắng ọt đọc chân nắng ọt à khuôn ọt hai căn bần chùm bần châu chân nắng cái trâu dơ chẳng hẳn dơ ta bởi kênh lúc nâu vọt ở tư cơ xo lại không mọc mai áo ọt tiệt liên tập bí à họ ta bình dây từ xa mai từ xa áo để sập tới họ ta bình dây bị hướng nực quát tranh về năng ta prop học tới dây linh bia tới
Chỗ chân em cái đó, chung cái đó, cái hàm niên ơi, tàu vọt đi. Ôi, à vô la, à vô la. Tàu mùi tê, à vô la. Xem anh đó, vô la hồ si lụa đôi, thông đâm tàm mơ tới, à vô la chùm tật, nâu vùng bì á. Nâu vùng mơ đó, lên chúi, nó nhôm nó. Nó. Cả môn thả lâu chỗ chân em chung bần. Thì mẹ đang xảy xảy ô lên bia chờ này. Ta lâu ăn đi. Ất miên chủ cho năm, Ất miên chủ bận hay Ất miên cất sao ở tất tiết ở thma. Rồi tê xa na tam phùm ấy. Trẻ mơ mơ tóc hơn chung. Bay buồn nè, bay buồn nè. Căn lập bia. Rồi. Bắt đầu lên cái lên tâu. Ta cầm ôi lên đó thân nạp lịch bóng nó nhổ. Rồi. Bực luôn lẹ bong vầm toàn ban toàn xong xóa trăng lên ấy lên tấu nó nhôm nó. Công tử lụa phải đầy lên. Phải lô ọt miên nạ tinh. Bắt nạ vượt lên đo thân nạ. Lịch bon. Bon trôi chân nam căn bân chôm bân ấy để trâu ở tư cửa xa lời quát ấy ọt. Ờ. À nâng cầu miên đấy nó nhôm. Cô xa bạp nâng ạ. Chẳng bà thầm ai chờ là phát đam dễ dây để nâu miên câu nó ấy chà chà hao ấy nè. Mơ câu nó phong đai. Bởi mơ tình nấu câu nó đôi sâu khoai khoai hướng bon hướng tiên. Sâu khoai khoai hướng vọt hướng va năng tế. Phải giặt luôn ai phong prăng luôn ai như thế với nhỉ nhôm ạ. Lửa ấy nhôm chà chà. Bởi đôi câu nó trao nhôm hờ hồng ấy chẳng tấu hồng ấy thế. Thì thơ bọn ao ấy cho lô ta dương ngọt cháu tạm bơ lâu ngay một tuần phong. Vì lên khoa là môi dương thiết cái do đạn nồng vọt bát tớ. Chỉ đi chỉ bây bát tớ mà rơi ngay cái thơm đăng mà chẳng nắm cái thơm đăng. Hay ai như thế nâu prét. Hay xưa ta thấy bàn nâu prét càng nâu ruột. Prăng ta hương châm con. Miền lôi miền cạ tục ở con. Thầm lạp trây. Kẹp cả đám, đầm bay con. Sao là bình bọc hạ đạch lịch ọt thò áp lịch ọt đại xa con. Chồng khởi. Ai nhìn thấy nửa ruộng. Phải đại xa ta đang nghe nhau mà. Đời kết thở con là con cái thơ bồn áo ấy. Cái thơ mến và thơ hách. Tầm bờ ngay ủi chọp. Nó nhôm nó. Dù hôm xuống là bờ ngay nó cái chơi thơ đạc tầm mà xa dơ tầm vót đó hai ba tiền. Anh đang về chân nó nhôm á. Chẳng bán chỉ nhôm nâng thở prăng luôn anh. Có sang bon tục. Rẹ xa xa tục. Phần xóm cổ xa lăng ở hai. Lẹ bằng con trao lẹ bằng phê về lia khla bàn bàn. Rừng xóm bon ấy về nhôm ọt lẹ mạch bán nhôm. Bơ. Bơ mình prom lẹ bằng phê về lia khla. Slap tâu nâng thở tê xa ọt bon tờ bỏ. Ất qua xa là mấy Ất qua tiên là mấy tế. Riêng liếc là. Hay con cháu của chân đài. Đăng thả mai ao cha cha hai riêng bởi lên quạt. Riêng bởi lên khá ta. Ở quạt tàu vọt khá. Qua xa là qua tiên khá. Bàn xa đạp thuộc khá. Còn mà đây ngày nào có tàu ai nâu vọt vọt. Mùi khuôn, mùi côn nâng phong, mùi chào nâng phong. Mến tập bản năng tê. Mơ chụp, mơ phê, mơ cô ấy kê tiệt nhộm. Dây dây khá nâng côn pra lăng vô khá bóng nó nhộm. Nó nhộm nó. Ở đây bốn kế kê tập thơ ca rộng chặt. Và lâm láng kê tập côn phi ở anh mơ. Hãy chụp kê nâng trông nó đọc tiệt. Hãy cô kê nâng buồn tiệt. Hãy muôn kê nâng phây xam sập tiệt. Phải lâm láng cái tàu bạch. Ai nê phải lâm láng stock cháu nâu cho kê phóng. Phải bòi cháu phóng. Ná đặt bài chụp cái kê phóng. Ná đặt cô kê tròn phóng. Hay ná ao muôn kê xì phóng. Kê giúp láng bàn mặt đòi vinh. Mặt đòi vinh kê bài. Thấu đâm bài ở kê xì tiệt. Kê xì hai cái đây lụa bát và nhạp thơ ca tiết ai nhỉ nê. Chọc đai phong, chọc trường phong. Rồi chẳng có tọp tầm này ai đang loạt đùng, đùng,
đung bờ tre sang mà xây chết tôi đung tôi rang đung tôi rang mấy đai nhổ thở quá à tham ăn tê vậy nè tập em ca nó tê men nè đập bò dương tê tân là men nè con khla năng prau vi vu đó là pê mai chạp đam thẹn luôn chư mà tết bây giờ tết mai tâu nhôi con nơi thì mẹ càng nghe khla tơ mai tâu lên hủ chơi chạp đam biểm hiền tha đó là hiền phép thầm mai tròn tâu chẳng có của quân chụp thơ cả mà dạ sân mai chư bắt nó giờ tập pê đi ơi mai ban thì mẹ mai giờ mẹ tao chư chia chia chư ngay cắt ngay cáo đó chân tất con cái chạp đâm dây mùi nạ chết kháng khá nhầm mơ tớ bẹp tớ dơ mai tớ bẹt á mơ tớ bởi mai ọt chia chân khá nhầm bán thơ ca đây kìa đấy ọt nà mơ con ọt nà mơ cô mơ chrúc mơ mòn mơ ấy chân tớ dơ qua tớ bẹt hay bởi thầm mạ năng tớ dơ tớ bẹt á còn đâm vào dấu chế đây à thầm mạ chạp đâm dây bởi thầm mạ năng tớ mệnh mến bạch tớ để tục ở ngọp mong tớ mà chia hai cái prau thì là đá nè bởi thà con cái do tập pet phải học cái bởi con anh do tàu hai ở chia mai đầu xuống mai tới nè ta bởi thà chia hai hai prau mai đôi hòa ngay đôi sọp đong còn lon mau đi bài chứ tôi mai ngọt với lo chứ bởi cho bởi cái prau tần nát tần này chờ hết chờ hôm prau chờ riết chờ prey cái đấy hả con mẹ nó đó là pê mẹ sạp nó dùng ôi dùng tui nha dùng chuyện kia con chân lại tôi dùng trong chương à thầm áp đâm dây dây với thả con mẹ chẳng chân hay dương ngọp tôi dùng trong chương á ngược phìm chú nâng mau tôi chuẩn co ngọp mong tao hay chẳng dương ngọp tiệt ôi cháy hay cháy và cái nó và cái à khang tầm ôn tầm ai lên bởi sở lanh mai bất bà cót á mến prao mai tỏ chỉ hết chỉ hôm tỏ plịch bôn plịch tiên plịch vọt và rồi hốt đo chư sạp chân tê bởi sở lanh mai bất bà cót sở lanh âu bất bà cót đang tục bê về lý ở quát quát thơ khá nhôm rao dương tăng tại vì dương cao hết màu mê tăng phải liêng ách liêng nôm ở dương tăng vì tập bia bay phải chốc dương tăng vì triêng phê dương cụ kho cụ ao ở dương sọc cụ bài giang đam bài ở dương hộp cụ giang đi quật mà rao dương mau mà chiên cả lại chỉ vật mau hay ta sao chỉ vật trong cái lối ớt phổ hôm tục ở quật xuống lần tích nó nhôm nó chứ ở dụng chất ở dụng bài ta nói hay ai quật xuống bàn của man mình mong tháng quật chất lập ấy rút bài ở hơi ở mấy ở lâu nữa quát ru hát ban và man tiết tê tục bê và lưu ở quát sẵn nóc quát sủa khla dây khla nâng côn prao chăng men và khom chăng men nhôm ấy bởi thảo họ chliết ban xong kê tàu vọt mà đong chom ngay ở tất ngay ấy chăng à hiếp chanh tơ nâng kê phát đam tiết bê lửa nghiếp thì hạp kê mẹ âu na sai ngay ở tất câu nọt thơ ca chẳng mãi xong tàu vọt hay và chọn ngày sau cho dù dù và chọn mà tất sau làm đòn đấy nó nhôm nát đó là bà lâm lá hiếp tranh tấu cái phát đam mẹ cầm tàu dù bê chắc nhầm tàu xa đấy cái đấy bì khai bầy khai tàu mòm chọn mà ngày sau thấu khí niệm mùi ở tất năng mà đó thật tàu ơi và giờ lá chất giờ lá thơ lâm tích còn hiếp tranh tấu cái phép thả anh cầm tàu dù bê ấy là cái phạm chẳng ấy tâu miền nè rút tâu tăng về bình lâm môn kê môn anh tao đó là tao khát đau pinh vua đó đâu ngọp ấy anh con cái phạm bị tê thở rút tâu bên cái bình nhạp tâu xa hay thằng bạn ấy à cha ớt phở mau hay mỏng pram nó mong mỏng pram chiếc nữa tao khát đau ở cha tiếp khăn ở cha tiếp thưa nhà cha đau chỗ đau vật đau khlơ khlơ vật cha hãy đau khlơ khlơ ngọp ai mưa tận nào ở chai mừng mừng ăn xà man anh bàn tàu vót bàn tàu té hàng lâu đó này đã cha mà đòi hơi à cha làm toàn
kia thế nào kia chờ tiết hồi cho bụi dây dây ở năng là vô thơ ấy vậy và đang thằng ngày sao nó phở rụt máu vậy hả nó cổng sao mà bón nó nhổm tơ mạ mạ nó sao bạp vậy đó khăn là cha phong khăn dây dây cha cha phong chăm từ mò mà buôn đom vậy nè à cha đặt non thoại cùng à cha chạp đâm vọp tớ có quạt cha sâu mùi mùi sâu dư dư nó khăn tiết à cha quạt chạp đám riêng về đại à sẵn khép chạp thầm nợ mô sva kha ta ở tệ bệ xó sva kha ta sau bệ bàn nào đòi riêng từ sàn tích chạp tăng bị mê hết prai tiền nợ mô hết prai tiết hay vô sân đi sân nào vào đầu vậy nó cắt đầu tung vào đầu ngọp à bẩn nhập không à thò về nhở lươn tí ăn nằm fly fly giờ cha lá quạt sâu chẳng mẹ tê pa châu pa tê sang ca rê bôn tèng thơm mẹ sang kèng a vi pa cha di vậy này cắt đầu mà ngọp ơi vim plain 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 ca chóp luôn ơi luôn hay mơ tơ vọt đây tơ bọc kho mà cha bong tơ phong tơ khao pinh vọt chẳng à ban bởi giao ấy à thơ mà phát đam với nhôm bởi thầy hiếp chênh tơ vọt hay miên con kì phát đam bởi nhà tơ lọp màu với nhá bọc dạ cho nâng bởi đói tơ bạch tơ bạch khó mọi lông ấy tơ bọc cháu bọc prao không anh lên tơ lên ai chứ anh mà toàn tơ đỏ vọt phong ấy phát đam thơ ôi bởi nhà màu với nhá lư ớt nhôm nhôm nè thọt tờ vọt bởi đặc kỳ phát đam mà nâng tê thầm mà phép hay bách tâu tê phân hôn sâu đôi vọt ra đôi bọc sẽ cho nâng tâu tâu đây tôi khá đau dỗ ba pinh tờ vọt tôi khăn lô phong khăn à cha phong nâng mấy ở toàn bảo vệ rừng lô sốt thò về anh phong nhôm vừa chạm giang kênh hai bàn máu bảo nâu lô sốt thò nâu giang kênh nơi tê tờ mô hầm máu hủy nâng khăn khá đau đau cho lòng đau lô tiệt rồi số nó sực kri phân hôm sau nó ăn rồi luôn này, cái bật tô giả cha nó rồi sực kri sau thò về nhung, chẳng tiếc đó nhung, chẳng con trâu nó kết cả lại nó bên tên ở mai ở âu nó quát, miền ở ca thơ bon ở quát sờ bài chết ở ruột ru môn nó quát sạp tâu ở quát bật phne chết tịnh nó nhung ná, vậy là quát đào thâu men quát thằng cả ná chết đi ngọt tâu bật phne chết đi, ai xua thằng mấy bạn chết mấy khai cái đọt ọt chai hả bật này ọt chết nó ngó mà xua qua là mấy nhóm anh khai cái đọt chai hả bật đọt chai hả thầm mà đọt ai à rừng ngọt bạc này nâng có mạch thấy đây là ọt tê để con gần nào về tình yên à sau bàn thợ bọn người ta chụp con phong chụp chào phong chụp chụp kê phong chụp cô kê phong và chụp chân về thật bài cho nhóm bờ thằng ngọp bẩn nâng hay bao cái này tham ao cái tin bắt ao bờ là tin bắt anh rừng bao sài nhọt đọt tặng bao đang che được cái này còn tôi cần chờ anh ta chắc nó cần đấy về tình đi chắc này nâng ở ca sầm đẹp con trao bắt đầu là quạt môi tiết dây bị rương tua nửa ti phe để dìa xòa mây ngày nê nhôm sợi chỉ phe để dìa thơ bon ở xòa mây tam bật rương sva mây ấy phe để chia ní bật tê do bờ ruột tê về ca đó ta là về ní cứ tê tê đã qua từng pi nè tàu bay ní rương sva mây rương phe để chia ní mình bên sủng cua ní tập pe nâu ruột tê nhổ bật nè bộ bút chỉ ông mới cha và ông sầm đai nhầm pi sang cả hạ thô sủng cua ní tập vinh tập mơ nâu pe để miên chỉ vật ruột tại cả trâu đăng thả rương chỉ vật vào đây của con ấy mình ai à, mà tạ tầm ọc nó như thế mình ai đo chạc sọ sâu con khá non cao sập mà rơi tầm ọc nó như vì ai miên phê nà môi trâu bọt khá nia đời cá bắt bằng chỉ vật đăng ảnh phẩu chẳng vì ai vào đây tâu môn của con rư của con tâu môn vào đây tầm ọc nó đăng con này khá non cả ở đây bà sân chia nẹ nam mà nẹ lia cha lộp đi tờ môn
nè để ruột nâu đi trao tay bẩm pin tu để ti cứ cà vợ bồn ao nè để tơ môn mình chẳng nói nhôm nói với dưỡng ở đăng đồ dây hay ta chăng tăng vì ca ban về đây vừa bốn biên là kia ta đào ông slap muốn ăn thế mình chẳng nhôm biên nè khác lui phát đam chẳng đài âu vía bờ xa âu bờ xa nào mày mày tớ nhóm xong slap muốn ai nhá xong slap muốn ai của bờ ở vì nhóm tớ nấu ai ai mưa thay toàn còn ba ta phát đam chẳng à bà phát đam hỏi ta tôi muốn ở đây thế đấy tôi muốn tập đan chẳng ban này thầy vừa mình tiếng rồi vừa mình thật thê ấy thế nhôm chẳng mình pin tu là ti luôn nó đôi ca sừng cua tôi bay nè na tư nè nấu thôi ấy nè để slap môn chẳng tự dương ăn miên son là già kia thả lâu slap ở dụ bẩn này bay kia tâm ở dụ bẩn này ăn tê vì chỉ rương mình tiếng vì chỉ rương rồi bó son xa rồi vọt chẳng ngày nay nhôm say cọt ban bẩm pin tu nửa ti được bọc cọt thơ bôn của sao chun xoa mây đôi ca sủng cua tật chất vì phe để gì nắng cứ chỉ rương để trầm trâu chỉ rương đây là o bẩm phật nó nhôm đấy đó chỉ rương đây là o bẩm phật ban đại bờ pro pro và ba đây thơ bôn thơ ai ai bẩm pôn chẳng tới xuống xuống lắm hả nạp xây tiệt bạn nó nhôm nữa mà khơi chờ na ở dụ sai chiêng ở dụ thầm hà miền ta lát đo chật đấy buồn sập tâu thôi bà nôm nãy rơ dây mùi tiệt rơ rơ tâu còn khơi là complete thơ bón ái và buồn môn phòng complete sừng cua đo quạt phòng pê kha ca để luôn đâu chuẩn mùi khnì prang prai nhờ si ắt sau bàn thơ bón mùi khnì tê chẳng pê để sập tâu nâng sừng khâm lơ vào đây nữa thơ bôn ảo bà bà đây slap tớ cứ sừng khâm lơ bà bôn năng ấy thơ bôn ảo hãy cho bà sân đã ruồn nấu ọt khoa ọt khoai ở giờ chật tục đã khi nên slap tớ ọt sau bàn thơ bôn phóng nâng rất là về tình đi hài rất là ọt hài nó nhôm ná đó nì anh cứ chìa với chìa hẹt nì ca lãng được cam bị thị bôn ở khăn ông thầy này.